Ici le compteur, ferme les yeux, respire profondément. Laisse le monde autour de toi s'éteindre doucement. Tu es ici pour t'évader, pour voyager loin, très loin, dans un lieu où l'histoire se mêle aux ombres, où les murmures traversent les couloirs dorés. Ce soir, je t'emmène passer une nuit unique, une nuit hors du temps, dans un château pas comme les autres. Ces murs dorés ont vu défiler rois et reines, intrigues et passions, fastes et secrets. Tu es sur le point d'entrer à Versailles, mais pas comme un simple visiteur. Non, ce soir tu es seul dans le palais. La foule est partie, le silence est revenu, les chandelles vacillent, et les souvenirs de la cour du roi Soleil s'éveillent doucement dans les couloirs dorés. Laisse-toi porter. N'essaie pas de suivre, n'essaie pas de comprendre. Écoute seulement, et dors si tu le veux. Je veille. Ensemble, nous allons vivre une nuit dans le château de Versailles. Le château est silencieux, endormi, presque figé dans une éternité dorée. Tu pousses lentement la grande grille de fer forgé, et le bruit métallique, discret, résonne doucement dans la nuit fraîche. Devant toi s'étend la cour d'honneur, immense, presque irréelle. Le marbre noir et blanc du sol reflète la pâle lumière de la lune, et l'on croirait marcher sur une mer immobile, un damier de rêve perdu dans le temps. Le vent effleure ton visage comme un murmure. Derrière les vitres hautes et les rideaux de soie, les ombres dorment. Les rois ne vivent plus ici, mais leur présence est partout. Tu avances doucement. Chaque pas résonne sur les pierres centenaires. Tu n'es pas pressé, tu n'as nulle part où aller. Tu es ici simplement pour être là, pour sentir, pour voir ce que le jour cache. L'immensité du château ne t'écrase pas. Au contraire, elle t'accueille, elle t'entoure comme une brume de velours. Tu poses la main sur une porte de bois sculpté. Elle cède lentement. L'intérieur t'invite et tu entres. Les murs sont recouverts de boiseries finement gravées. Chaque ligne semble avoir été dessinée à la plume, avec patience et obsession. Des portraits te regardent sans parler. Des femmes poudrées, des hommes en perruque, des visages figés dans la gloire ou l'ennui. Ils ne sourient pas, mais ils ne jugent pas non plus. Ils sont là, simplement, spectateurs du temps. Le parquet craque sous tes pieds. Tu traverses un long couloir, éclairé par des bougies vacillantes. Leurs flammes dansent doucement, comme si elles respiraient. Le silence n'est jamais complet ici. Il y a des souffles, des grincements, des froissements de rideaux qu'aucun vent ne touche. Peut-être est-ce la mémoire des lieux, peut-être est-ce le château lui-même qui rêve encore. Tu t'arrêtes devant une grande porte. Derrière, une pièce immense t'attend. Tu entres dans le salon de Vénus. Les murs sont recouverts de marbre et de dorure. Le plafond, à plusieurs mètres de hauteur, représente la déesse entourée de colombes et d'amour. Tout est lumière, or, sensualité. Même dans l'obscurité, la salle semble vibrer d'un éclat ancien. Tu t'assieds sur un banc de velours. Tu respires. Tu sens la poussière noble, le bois ancien, un parfum léger, peut-être un reste d'encens ou de poudre à perruque. Tu fermes les yeux un instant, et dans le silence tu entends une musique très faible, très lointaine. Elle ne vient pas d'un instrument, elle vient du lieu lui-même, comme un souvenir d'orchestre, un écho de clavecin oublié. Tu n'as pas peur, tu écoutes, tu laisses venir les images. Des dames en robes à paniers glissent sur le sol, leurs éventails battent l'air lentement. Des hommes élégants s'allument, chuchotent, rien à demi. Les murs t'offrent une scène fantôme, douce et voilée. Puis tout s'efface. Tu ouvres les yeux, la salle est vide. Tu te lèves et reprends ta marche. Tu traverses des salons, des galeries, des antichambres.
Chaque pièce est différente, chaque plafond te raconte une histoire, des dieux en colère, des batailles célestes, des triomphes du roi. Ici, Louis XIV est partout. Il règne encore dans la pierre et dans l'ombre. Mais cette nuit, il dort. Il te laisse la place. Tu arrives dans la galerie des glaces. C'est là que le temps s'arrête. Devant toi s'étire la galerie la plus célèbre du monde, longue, majestueuse, couverte de miroirs et de lustres de cristal. Mais cette nuit, il n'y a ni foule, ni lumière. Les miroirs renvoient seulement la clarté argentée de la lune et ton propre reflet, flou, fantomatique. Tu marches lentement au milieu de cette cathédrale de verre et de silence. Chaque lustre suspendu est comme un bouquet d'étoiles figées. Le marbre est froid sous tes pieds. Tu tends la main vers un miroir. Il est tiède, comme s'il avait gardé la mémoire d'une main il y a très longtemps, peut-être celle d'un roi, peut-être d'une reine. Tu continues, émerveillé. Tu n'as pas de montre, pas d'objectif. Tu te laisses porter par le calme. Tu entres dans la chambre du roi. Le grand lit à baldaquin, rouge et or, trône au centre. Le soleil est brodé sur les rideaux. Le lit est vide, bien sûr, mais il semble encore habité. Tu t'assieds doucement sur un fauteuil. Tu écoutes. Le silence ici est plus dense. Il pèse, mais il rassure. Tu imagines Louis XIV, se levant à l'aube, entouré de courtisans, subissant le cérémonial du lever. Et maintenant, il n'y a que toi et les échos. Une horloge lointaine sonne une heure indéterminée. Peut-être est-ce minuit, peut-être est-ce déjà demain. Tu te lèves et quittes la chambre. Le froid du couloir te surprend. Tu resserres ton manteau. Tu descends un escalier étroit. Il n'est pas destiné aux invités. C'est un passage de service. Les murs sont nus, mais propres. Tu entends à nouveau un souffle. Pas le tien, un souffle ancien, lent, comme celui d'un lieu qui vit encore. Tu débouches dans la cour intérieure. Le ciel est immense au-dessus de toi. Les étoiles sont fixes. Aucune lumière de ville ne vient les troubler. Tu restes là un moment, à respirer, à écouter, à être bon. Être ça simplement présent. Puis tu reprends ta marche. Tu traverses les appartements de la reine, plus doux, plus feutrés, plus féminins. Les motifs sont fleuris, les couleurs plus claires, mais la solitude est la même. Ici aussi le passé flotte. Tu vois une plume posée sur un secrétaire, une lettre inachevée, une illusion ou un décor oublié, peu importe. Tu acceptes ce que le château te montre. Tu arrives dans la bibliothèque. Les livres dorment, serrés les uns contre les autres. Tu passes la main sur les reliures, du cuir, du tissu, du papier qui a connu 3 siècles. Tu choisis un volume au hasard. Tu l'ouvres. Les pages sentent le temps. Les mots sont effacés. Ou peut-être est-ce toi qui ne veux pas les lire. Tu refermes le livre, lentement. Tu reprends ta marche. Tu n'es pas seul. Tu ne l'as jamais été. Versailles t'accompagne. Versailles veille. Tu t'arrêtes dans un dernier salon. Les murs sont couverts de tapisseries représentant des scènes mythologiques. Un feu crépite dans une cheminée. Ou peut-être est-ce une impression. Tu t'assieds dans un fauteuil et tu fermes les yeux. Tu entends encore le bruissement des robes, le froissement des plumes, le grincement des carrosses sur les pavés, mais c'est lointain, très lointain. Tu te laisses glisser, doucement, dans le sommeil, et le château autour de toi s'endort aussi. Il t'a accueilli, il t'a raconté. Il peut maintenant se taire à nouveau jusqu'à la prochaine nuit. Tu sors du château.
laissant derrière toi le bruissement étouffé de ces couloirs d'or et de velours. Devant toi s'ouvrent les jardins, immenses, silencieux, majestueux. Tu avances d'un pas lent, les pierres froides des marches sous tes pieds, le vent léger de la nuit caressant ton visage. Tout est calme. Le ciel au-dessus est profond, presque noir, percé d'étoiles vives et immobiles. La lune veille, suspendue comme un joyau blanc au-dessus de l'univers. Tu es seul, et pourtant tu sens la présence des siècles t'observer doucement. Chaque allée, chaque haie, chaque bassin semble contenir un souffle ancien. Tu descends lentement vers la grande allée centrale. À gauche, à droite, des statues de marbre blanc surgissent de l'obscurité. Des déesses, des nymphes, des héros. Figés dans le mouvement, ils t'accueillent en silence. Le gravier crisse doucement sous tes pas. L'air sent la terre humide, le buis fraîchement taillé, une trace légère de fleurs passées. L'odeur du jardin la nuit est différente, plus profonde, plus mystérieuse. Tu continues d'avancer. L'obscurité est douce, rien n'est menaçant. Les formes végétales, parfaitement dessinées, semblent vivantes. Le jardin respire, tu le sens. Tu arrives devant une grande fontaine. Ses eaux sont calmes, mais la pierre encore humide témoigne de la vie qu'elle portait le jour. Tu t'assieds au bord du bassin. L'eau reflète la lune, les étoiles, ton visage. Tu tends la main, tu effleures la surface. Un léger frisson. L'eau est tiède. Un oiseau nocturne appelle dans le lointain. Tu restes là un moment, à écouter, à sentir, à exister simplement. Puis tu te lèves et tu repars. Tu te perds volontairement dans les allées. Le jardin est immense, un labyrinthe de végétation, de mystère, de silence. Tu entres dans un bosquet. Le sol est recouvert d'un tapis de feuilles. Les branches au-dessus de toi se croisent comme une voûte végétale. Le vent les traverse à peine. Tu t'arrêtes, tu fermes les yeux et tu entends. Quelque part de l'eau coule, faiblement. Tu suis ce son. Il t'attire, il te guide. Tu arrives dans le bosquet des bains d'Apollon. Des sculptures mythologiques entourant un bassin caché. Des dieux, des chevaux marins, des naïades figées dans la pierre blanche. Tu t'approches. L'eau ici chante doucement. Une fine cascade ruisselle sur la roche. Le son est apaisant. Tu t'assieds sur un banc de pierre. Tu regardes. Tu respires. Le jardin ici semble plus intime, comme un secret bien gardé. Tu fermes les yeux à nouveau et tu imagines. Tu vois des silhouettes passer devant toi. Des dames en robes longues, des hommes en habits précieux. Ils parlent à voix basse. Ils rient parfois. Ils se penchent l'un vers l'autre. Tu entends leurs murmures. Tu ne comprends pas les mots, mais tu ressens l'émotion, l'amour, l'attente, l'éphémère. Puis tout disparaît. Tu ouvres les yeux. Tu es seul, mais le jardin t'a montré un souvenir. Peut-être le sien, peut-être le tien. Tu continues à marcher. Tu traverses une longue allée bordée de haies hautes. Tu débouches dans une clairière. Le bosquet du théâtre d'eau. Des jets d'eau fins s'élèvent en silence, comme suspendus dans le temps. La lune les traverse. Ils deviennent des fils d'argent dans la nuit. Tu marches lentement entre eux. L'eau effleure tes doigts. Le sol est pavé. L'écho de tes pas se mêle au ruissellement. Tu ressens la paix, profonde, totale, comme si le monde s'était arrêté, comme si le temps n'avait plus de prise. Tu continues, tu entres dans un autre bosquet, le bosquet de la reine, plus fleuri, plus tendre, des rosiers en demi-cercle, des bancs de pierre ronde.
Tu sens encore un léger parfum dans l'air. Tu t'assieds, tu t'allonges même sur l'herbe fraîche et tu regardes le ciel. Les étoiles sont nombreuses. Loin des lumières humaines, elles brillent avec force. Tu en choisis une, tu la regardes longtemps, puis tu la perds, tu fermes les yeux et tu la vois toujours. Tu restes là, entre sommeil et veille. Ton corps se détend, le vent glisse sur ta peau. Une paix ancienne t'envahit, tu pourrais dormir, mais tu te relèves, tu veux continuer. Tu marches vers le grand canal, cette longue étendue d'eau que le roi Louis XIV voulait aussi droite que son pouvoir. Tu arrives au bord. L'eau est noire, miroitante, immense. Elle reflète le ciel et les arbres comme un monde inversé. Tu t'assieds, tu retires tes chaussures, tu trempes les pieds. L'eau est fraîche, vivante. Elle bouge doucement, à peine. Tu entends les grenouilles, les insectes, les battements de ton propre cœur. Tu respires, tu penses à tout ce qui s'est passé ici, aux barques, aux concerts, aux fêtes. Et maintenant tu es seul. Le roi n'est plus, les courtisans ne sont plus. Le pouvoir s'est tu, mais le jardin est là. Il a tout vu, il a tout gardé, et il te le donne maintenant. Il te confie son silence, sa mémoire, son calme. Tu te relèves, pieds nus, tu avances lentement. Tu longes le canal, tu retournes dans les bosquets. Chaque détour te fait découvrir un nouveau décor, un bassin oublié, une fontaine cachée, une statue couverte de mousse. Le jardin t'offre ses mystères. Tu les acceptes. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Tu n'as pas besoin de tout nommer. Tu es là, tu vis ce moment. Le vent monte légèrement. Les feuillages bougent un peu plus. Une feuille tombe à tes pieds. Tu la ramasses. Elle est douce. Tu la poses sur un muret et tu continues. Tu arrives à l'orangerie. Les pots sont rangés comme des soldats de terre cuite. Les arbres dorment. Tu t'approches d'un citronnier. Tu poses la main sur une branche. Une feuille tremble. Peut-être que le jardin te répond. Tu souris. Tu descends les escaliers de pierre. Le sol ici est chaud, même la nuit. Tu marches en silence. Tu entres dans une galerie. Elle est vide. Écho parfait. Tu parles doucement. Ton propre souffle te revient, agrandi. Tu te tais. Le silence reprend ses droits. Tu t'adosses à un mur. Tu fermes les yeux et tu écoutes. Le château est loin maintenant. Le monde aussi. Il ne reste que toi. Et le jardin. Un jardin qui t'accueille comme un ami, comme un refuge, comme une berceuse de feuilles et de pierres. Tu restes là longtemps, peut-être des heures, tu ne sais plus. Le temps n'a plus d'importance. Ce qui compte, c'est la paix, la lenteur, la respiration. Tu ouvres les yeux, l'aube est encore loin. Tu pourrais rester là pour toujours. Tu marches encore un peu. Tu retournes vers le château. À travers les haies, les statues, les bassins, tout est comme tu l'as laissé, rien n'a bougé, et pourtant tout a changé, car toi, tu as changé. Tu portes en toi maintenant quelque chose du jardin, sa patience, son équilibre, sa profondeur. Tu arrives au pied du grand escalier, tu le montes lentement, tu entres à nouveau dans le château, mais tu le vois autrement. Les orses brillent moins, le silence y est plus profond. Le jardin est encore en toi. Tu traverses un salon, tu retrouves la méridienne, tu t'allonges, tu fermes les yeux, tu entends encore les feuilles, l'eau, le vent, tu entends le cœur du jardin, et il bat doucement avec le tien. Tu respires et tu dors. Les sors à les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu.
Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Les portraits aux regards figés t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Les portraits aux regards figés t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Les portraits aux regards figés t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Les portraits aux regards figés t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Les portraits aux regards figés t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Les portraits, au regard figé, t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Tu t'arrêtes,
ferme les yeux et la mémoire du lieu te parle sans mots. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids, comme un écho discret du passé. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et la cire de la poussière. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoin d'un monde révolu. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Tu ressens l'odeur du bois ancien mêlée à celle de la cire et de la poussière. Tu ressens l'odeur du bois ancien mêlée à celle de la cire et de la poussière. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu avances lentement dans ce couloir étroit où le silence semble suspendu depuis des siècles. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle jauni par le temps. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Tu avances lentement dans ce couloir étroit où le silence semble suspendu depuis des siècles. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots.
La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. La lumière pâle d'une chandelle oubliée danse faiblement sur les murs tapissés de souvenirs. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu ressens l'odeur du bois ancien mêlée à celle de la cire et de la poussière. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Tu avances lentement dans ce couloir étroit, où le silence semble suspendu depuis des siècles. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Sous tes doigts, la surface d'un bureau conserve la chaleur d'une main qui n'est plus là. Chaque marche que tu descends grince sous ton poids comme un écho discret du passé. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Tu ressens l'odeur du bois ancien, mêlée à celle de la cire et de la poussière. Les portraits au regard figé t'observent sans hostilité, témoins d'un monde révolu. Les tentures murmurent doucement lorsqu'un courant d'air glisse à travers une porte entrebâillée. Un tiroir entr'ouvert laisse apparaître un gant de dentelle, jauni par le temps. Tu t'arrêtes, fermes les yeux, et la mémoire du lieu te parle sans mots. Tu entends ton souffle résonner doucement contre les lambris, comme un rappel de ta présence dans ce lieu figé. Si cette histoire vous a plu, pensez à liker, à vous abonner et à activer la cloche pour ne pas rater les prochaines. C'était le Conteur. À bientôt pour de nouvelles histoires.